Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra koise ki NLTP Act laga issue te sorkar pra public leaders logot kotha bata kuribole ase. 14th Nagaland Legislative Assembly laga dudin rakhia fifth session tu etia jari jai ase. MLA Kevipodi Sophie pra state sorkar logote Kohima pra Mao tak National Highway 29 laga issue tu samna kuribole thik kuri dia kadam khan uthabole koise aro Chief Minister Neiphiu Rio pra Raising and Accelerating MSME Performance Program suru kuri dise. Etia pura khobor. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra koise ki sorkar pra NLTP Act laga issue opor civil samaj khan aru public leaders logote kotha bata kuribole ase. Biya modu kha pra gao te khatra hobole dia logot jurate aji kotha bata ses te Rio pra koise black market te regulate na kuria modu bikri kuria tu bishi bhag quality biya thake aru gao te khatra hobole dia kena poison kuri di kena jibon khan bi noksan hobole di ase. Tar pra koise ki regulation pra quality kadam khan kara pra rakhi kena gao biya kuri dia laga ghatna khan kom kuri di kena bacha na thakia modu khan tu khabole na dibo. Chief Minister pra koise ki ekjon ekjon logote bodnam dia laga bodli te sob milai kena etu dukh logote bhal pra samna kuribole aru samaj tu khatra aru biya modu pra azad hobole dibole koise. Rio pra sob logote bhal bhabana khan bhag kuribole aru community tu healthy aru resilient banai dibole koise. Advisor Excise, Labour and Employment, Skill Development and Entrepreneurship, Moatoshi Longkumer pra aji koise ki NLTP Act 1989 tu samaj te bodli ani kena ekta shanti thakia obostha banai dibole bhabana logote lagai dise. Kintu tai pra mon dukh janai dise ki NLTP Act tu bishi factors khan modu kha pra gao te dangor dukh dia tu etu te awareness campaign na thakia, local modu bana khan logote toka poisa kamabole dusra rasta na thakia aru Assam logote simona rasta khan pra lokai kena ania karone Act tu na kamyab hoise. NLD laga fifth session laga sobse pohila din te biya modu pra gao te khatra hobole dia logot joriya te kotha bata suru kuri di kena tai pra etu koi dise. NLTP Act 1989 pra biya obostha hobole dia khan janai di kena advisor pra koise ki niyom nohoi kena modu bikri kuria aru syndicate supplies banabole dia tu ase. Tar pra koise ki biya modu pra gao te bishi khatra hobole di kena modu kha khan tu bishi joldi moribole di thake. Tar pra koise ki Dimapur aru Kohima ekla te bi niyom nohoi kena bishi modu outlets khan tu cold drinks dukan laga naam di khulai kena law enforcement aru manu khan laga gussa hobole kuno bhoi na kuri kena khula khuli pra chuli thaki ase. Tar pra koise ki etu mana kuri dia pra sectors khan tourism, hotel industry, hospitality sector aru horticulture nishina te toka poisa te bishi dukh ulai di ase. Etu sob sai kena Longkumer pra koise ki NLTP Act 1989 tu wapas sai jabole dorkar ase aru amendment kurile department pra NLTP Act 1989 laga enforcement tu takut pra lagai dibole lagi bole koise. 14th Nagaland Legislative Assembly, NLA laga dudin rakhia fifth session tu aji NLA Speaker Sharingain Longkumer pra Moria manu khan Mao Hamtsoi, MC Konyak aro J2V Sema House laga pohila members logote obituary reference di kena suru kuri dise. Question hour somoi te members pra alag alag issues, PMAYG, housing scheme, National Highway laga obostha, backward tribe karone job reservation, delimitation aru census khan te kotha kurise. House pra urgent public importance te biya modu kha pra gao te khatra hobole dia logot joriya te kotha kurise. Mamla tu uthai di kena advisor Moatoshi Longkumer pra tai logote Minister Temjen Imna Along aru advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome khan pra Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989 laga na kamyab te mon dukh janai dise. Sobse pohila din te kisuman bills khan introduce kurise aru annual reports khan dise. Kotha bata tu etia bi jari jai ase. MLA Kevipodi Sophie pra koise ki state sorkar pra central sorkar logote agreement rakhia tu review kuribole somoi hoise aru National Highway 29 Kohima pra Mao tak laga issue tu samna kuribole thik kuri dia kadam khan uthabole koi dise. Tai pra 14th NLA laga fifth session June tu aji pra suru kurise, etu laga question hour somoi te etu koi dise. Tai koise ki etu rasta tu bishi biya obostha te thaki ase aru NHIDCL pra uthai dia pasot te biya pra bishi bia hoi jaise. Etu karne Sophi para koise ki state sorkar para shamil kuri kena central sorkar para dia authority tu check na kuri kena kam kuribole dia laga bodli sai kena concern agencies khan laga kam khan sai rakhibole koise. Tar para koise ki NH 29 jon tu etia NH 2 A1 ase, etu tu Nagaland te sobse pohila national highway ase aro Nagaland ekla karne nohoi. Kintu Manipur, Myanmar aru dusra ASEAN desh khan laga usur desh khan karne bi bishi dorkar rasta ekta ase. Etu karne MLA para koise ki Bahari aru Rangkhang jaga khan karne four lane rasta banabole dikdari hoile alternate two lane rasta Mao Gate tak tu banai kena Act East Policy laga commitments khan punchai dibole lagi bole bhabana janai dise. Deputy Chief Minister aro Minister in charge of PWD National Highways TR Zeliang para koise ki National Highway 29 new NH 2 A1 Lere para Mao Gate tak te Technical Fact Finding Committee para etu laga observations yani recommendations khan tu etia tak te jama kuri dia nai. Assembly session laga pohila din te aji sawal ekta te jawab di kena Zeliang para koise term of reference laga hisab te etia jari thakia project logot jura documents khan tu NHIDCL para mangi loise. Tar para koise ki committee logot etu nishina documents dibole karne competent authority para direction tu August 14 tarik office para pai loise. Zeliang para koise ki dorkar jankari khan tu August 16 tarik media agency para project implementation aru supervision shamil thakia para mangi loise. Tar para janai dise ki jankari khan tu compilation kuria pasot te ketia pai jabo etu hisab Technical Fact Finding Committee logot te pothai dibole ase. Zeliang para janai dise ki two lane rasta tu etia ROW bhitor te banai thaki ase. Aru Chief Minister Neiphiu Rio para Raising and Accrediting MSME Performance, RAMP, RAMP tu officially suru kuri dise, jon tu World Bank para modop dia India sorkar laga central sector scheme ekta ase. RAMP laga asul intervention tu MSME firm capabilities uthai dibole, Make in Nagaland products barhai dibole, finance aru market logot jorai dia khan hobole ase. Event te kotha kuri kena Rio para koise ki sorkar para naujawan aru entrepreneurs khan empower kuri dia te bishi uthai dise, kintu educated naujawan majo te unemployment laga dukh tu etia bi thaki ase. Etu karne Rio para koise ki state para bepar khan laga economic growth uthai dibole dorkar rakhibo lage, jon tu para jobs khan generate kuri dibole ase. Tai para legislators logote notun aru icha thakia entrepreneurs karne modop tu zaruri hisabe dibole koise, jon tu para sorkar jobs te bishi rukhi thakia tu kom kuri dibole bi paribo. Tai para koise ki bepar khan banai di kena state bhitor aru bahar te toka poisa jari dia tu Nagaland te toka poisa age barhai dibole etu para paribo. Nagaland te bepar khan tu trade aru retail ekla di thakia laga janai di kena Rio para koise ki etia tu manufacturing aru industrialization phale bi bodli kuri thakia te mon khushi ase. Kintu tai para koise ki etia bi unorganized sector bishi thaki ase. Etu business khan formalize kuri di kena mainstream economy te milai dibole bishi dorkar ase. Enaka hoile tai khan para alag alag schemes aru grants laga labh khan tu lobole paribo buli tai para koise. Rio para umid dise ki central schemes khan RAM, PM Vishwakarma, Unnat aru dusra khan para modop dia karone Nagaland para desh laga economy te bi dangor hisabe modop dibole paribo. Rio para umid dise ki RAM program para public sector aru entrepreneurs logote bi age borhabole aru state te dhun pati kuri dibo nimite dangor kodom uthabole mon uthai dise. Khobor ses te headlines dubara janai ase. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio para koise ki NLTP Act laga issue te sorkar para public leaders logot kotha bata kuribole ase. 14th Nagaland Legislative Assembly laga 2 din rakhia fifth session tu etia jari jai ase. MLA Kevipodi Sophie para state sorkar logot Kohima para Mao tak National Highway 29 laga issue tu samna kuri kena thik kuri dia kadam khan uthabole koi dise aru Chief Minister Neiphiu Rio para Raising and Accelerating MSME Performance Program tu suru kuri dise.